Po mojej reakcji na Było Minęło poprosiliście mnie w komentarzach, abym zareagowała na utwór Miłość jest ślepa. I chciałabym to dzisiaj dla Was zrobić. Słuchałam obydwu wersji, ponieważ są dostępne, jak wiecie, dwie wersje. Pewnie Wy wiecie milion razy więcej niż ja. Wcale się nie dziwię. Zaczęłam od wersji akustycznej, ponieważ jako trenerka wokalna i generalnie jako wokalistka interesuje mnie przede wszystkim głos wokalistki. Ale obie wersje są dla mnie całkiem piękne. Posłuchajmy tej akustycznej wersji dzisiaj, okej? Kochanie mnie to jak pory roku, po miesiącach w mroku słońce świeci za chmur. Kochanie mnie to poza doskoku, nad przepaścią głęboką, potem już tylko w dół. Kochanie mnie jak zima w pergoli, mróz to ci przy fasoli, a ty liczysz na cud. Uciekam, ale idę powoli, może ktoś mnie dogoni, ale dosyć mam szkód. Jest to utwór zaśpiewany na żywo, więc więcej rzeczy mogę powiedzieć o jej głosie. Początek bardzo stabilny, bardzo wszystko w rejestrze piersiowym, absolutnie pięknie prowadzi frazę, super precyzyjnie trafia przepięknie w rejestr piersiowy, w nutki rejestru piersiowego. Bardzo dużo legato, ale każda nuta bardzo wyraźnie jest zaznaczona, bardzo to jest piękne. I lecimy dalej i teraz to jest chyba mój ulubiony fragment, co teraz będzie. Słyszę jak ptak o tym śpiewa, kwiaty, trawa, cały świat i potoki i drzewa kawędzą sobie tak. Ona nie grosza warta, puść ją wolno, bo brak już słów do tyłu, nie serkaj, bo zamienisz się w sol i słów. Smaczna jak bułka tarta, sucha mozarta i kocha róż. Miłość jest ślepa, a ty za dużo widziałeś już. I w tym refrenie, tak szybciutko, mamy trzy rejestry, trzy sposoby łapania dźwięku. Tak bardzo pokrótce o tym tylko powiem. Czyli zaczynamy w rejestrze piersiowym, puszcza Zuzia w pewnym momencie. Tu puszcza na taki falset. Przez chwilkę jeszcze kontynuuję falsetem. Już! I na już wchodzi w taką piękną, bardzo pięknie dźwięczną głowę, rejestr głowowy, bardzo taki czyściutki. Absolutnie jest to piękne. Kochanie mnie to jak ze starczykiem, bo się wiąże z ryzykiem, padnie drugiego dnia. Kochanie mnie jak walka z nawykiem, nie pozbędziesz się mykiem, a ta batalia trwa. Więc uciekam i się ratuję krzykiem, cichym, ciemnym kącikiem, potem już cicho sza. Czy za błędy mogę przelać ci blikiem? Ja mam problem z cennikiem, dobrze wie kto mnie zna. Słyszę jak ptak o tym śpiewa, kwiaty, trawa, cały świat. I potoki, i drzewa gawędzą sobie tak. Ona nie grosza warta, puść ją wolno, bo brak już słów do tyłu, nie serkaj, bo zamienisz się w sol i słup. Smaczna... W sol i słup. Słyszycie jak... domyka struny, jak łączy i chwyta jakby rejestrem piersiowym w sol i słup, czyli po tym w sol i słup. Staje się potężniejszym brzmieniem, mocniejszym brzmieniem, dźwięczna. Bardzo piękne. Jak bułka, tata, sucha Mozarta i kocha róż. Miłość jest ślepa, a ty za dużo widziałeś już. Ona nie grosza warta, puść ją wolno, bo brak już słów do tyłu, nie serkaj, bo zamienisz się w sol i słup. Smaczna jak bułka tarta, sucha Mozarta i kocha róż. Miłość jest ślepa, a ty za dużo widziałeś już. Bardzo jest to piękne wykonanie. Czym różni się ten kawałek od tego płytowego? Przede wszystkim tu jest sam wokal, tak? Więc jest to ciekawsze do oceny głosu, do analizy głosu. Nie ma dodatkowych chórków, dodatkowego bitu, który buduje nastrój utworu. Aczkolwiek w tym utworze, w wersji właśnie tej płytowej, bardzo lubię te wszystkie dodatki. Jest to równie smaczne, wdzięczne. A Wam, która realizacja utworu się bardziej podoba? Ta akustyczna?
czy ta płytowa. Według mnie obie mają swój klimat. Cokolwiek osobiście, jeżeli chodzi o barwę głosu, o to, w jaki sposób jest potem on zmiksowany, zmasteringowany, wyprodukowany, no to oczywiście wolę ten goły wokal Zuzi niż ten z płyty. Dziękuję. Tyle na dziś. A jeżeli lubisz oczywiście moje filmiki, to subskrybuj, lajkuj, dziel się swoimi wrażeniami, swoją opinią i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.